Hai Sobat Sehat semuanya, saya Dr. Tirta Wijaya. Di channel ini kita akan bahas berbagai masalah seputar kesehatan. Dan pada kesempatan kali ini, kita akan bahas mengenai penanganan batuk pilek pada anak-anak. Oke, batuk pilek pada anak-anak sering ya, karena penyebabnya itu bisa macam-macam. Bisa karena virus, bisa karena bakteri, bisa karena jamur, alergi, wah macam-macam deh pokoknya. Dan anak-anak itu sering batuk pilek. Cuma banyak orang tua kan yang khawatir nih, ini anak boleh nggak ya dikasih obat gitu ya kan, namanya obat kan ada efek sampingnya, takutnya tubuhnya itu belum kuat. Atau sebaliknya ada juga tuh orang tua yang dikit-dikit anaknya dibawa ke bidan, dikit-dikit dikasih obat, dikit-dikit kasih antibiotik. Mana yang benar penanganannya? Oke, sebenarnya yang namanya penanganan penyakit itu di mana-mana sama, harus kita sesuaikan dengan penyebabnya. Kalau sakitnya itu karena virus, dikasihnya antivirus atau dibiarkan sembuh sendiri. Kebanyakan penyakit karena virus itu self-limiting, bisa sembuh sendiri. Kalau sebabnya karena bakteri, membutuhkan antibiotik. Biasanya kalau penyakit yang disebabkan antibiotik itu susah dia sembuh sendiri karena bakterinya itu lebih kuat gitu ya. Terus karena alergi, ya hindarin penyebab alerginya gitu. Jangan ngandelin obat-obat anti alergi. Terus kalau misalnya karena iritasi, hindarin penyebab iritasinya. Misalnya iritasi anaknya batuk karena ada orang yang merokok di dekat dia gitu ya. Jangan kasihlah orang merokok dekat anaknya gitu. Oke, jadi prinsipnya itu sama. Pengobatan selalu disesuaikan dengan penyebabnya. Nah, bagaimana kalau kita nggak tahu penyebab batuk pileknya pada anak itu apa? Prinsipnya sih, kalau karena virus, rata-rata kebanyakan bisa sembuh sendiri. Yang diperlukan adalah sistem kekebalan tubuh atau imun pasien yang kuat. Jadi biar kekebalan tubuh kita yang melawan si virus itu sebagian besar. Kalau virusnya terlalu kuat atau yang cepat mutasinya, itu butuh dibantu dengan obat. Tapi umumnya kalau yang karena virus itu bisa sembuh sendiri. Nah, kalau setelah sakitnya seminggu 2 minggu nggak baik-baik, atau baru 3 hari tapi parah banget, anaknya sesek, nggak bisa napas, nggak mau makan, itu kemungkinan bukan virus. Atau kalaupun virusnya jahat gitu ya, kuat, bawa ke dokter biar kasih obat. Nah, jangan sembarangan kasih obat sendiri. Oh, kemarin anak saya pas sakit dibawa ke dokter dikasih antibiotik ini, sekarang batuk juga kasih obatnya yang sama. Nggak bisa begitu, sama-sama batuk itu bisa beda sebabnya. Jadi jangan sembarangan kasih, apalagi antibiotik ya. Antibiotik itu bisa kalau sembarangan pakai bisa menyebabkan resisten. Kumannya, bakterinya itu jadi kuat, jadi jadi kebal terhadap antibiotik. Nanti giliran benar-benar butuh antibiotik, obat yang kita punya ini udah nggak mempan gitulah. Nah, itu makanya kita sekarang harus hati-hati dalam pemakaian antibiotik. Jangan dikit-dikit pakai antibiotik. Antibiotik itu bukan permen, bukan vitamin gitu ya, hati-hati. Oke. Jadi kalau nggak tahu, kalau nggak bisa sembuh dengan cara alami, bawa ke dokter. Nah, terus cara alami untuk penanganan batuk pilek pada anak seperti apa? Kita bahas satu-satu ya. Untuk batuk pada anak, untuk anak yang di bawah usia 1 tahun itu jangan dikasih macam-macam. Kalau awal-awal batuk-batuk itu kasih banyak minum susu. Kalau misalnya masih ASI itu lebih bagus, susuin. Terutama berikan ASI secara langsung, bukan ASI prah. Kenapa? Pada saat anak itu dia menyusu ASI secara langsung, tubuh si ibu akan memproduksi hal-hal yang dibutuhkan oleh anak. Jadi bukan cuma nutrisi, tapi juga zat-zat antibodi yang dibutuhkan oleh anak. Jadi secara nggak langsung dengan menyusuin itu bisa mengobatin si anak gitu ya.
Nah, terus the next best thing-nya, kalau nggak bisa menyusui secara langsung, ya udahlah kasih ASI peras. Kalau nggak ada ASI peras, ya udahlah kasih susu formula gitu ya. Pokoknya yang penting tetap cukupin kebutuhan nutrisi si anak. Kenapa? Karena sistem kekebalan tubuh kita itu membutuhkan tenaga, membutuhkan nutrisi. Jadi jangan sampai lagi anaknya sakit, batuk pilek, malas makan, dikasih bubur kecap doang, dikasih air tajin doang. Nggak ada tenaganya, nanti sistem kekebalan tubuhnya itu jadi lemes, kurang tenaga gitu ya. Jadi kalau untuk anak di bawah 1 tahun, berikan ASI secara langsung kalau bisa. Kalau nggak bisa, the next best thing-nya. Nah, untuk anak yang di atas 1 tahun, kita bisa berikan obat batuknya itu yang alami berupa madu. Jadi madu ini sudah ada penelitian skala besar di Israel, di Eropa, yang menunjukkan bahwa dengan pemberian madu sekali sehari, malam hari sebelum tidur, itu sama efektifnya dengan obat-obat batuk gitu ya. Dan rasanya lebih disukain oleh anak, dan tersedia di rumah, harganya murah gitu ya, dan nggak kalah efektifnya. Oke. Jadi madu kita kasihkan 1 sendok teh sebelum tidur. Bisa juga dicampur dengan dicampur dengan lemon. Jadi madu, saya tutup mereknya, madu kita ambil 1 sendok teh, terus kasihkan. Kalau misalnya suka mau dicampur dengan air, kan madu kan kental, apalagi kalau madunya yang eksotik gitu ya, rasanya agak ada rasa getirnya gitu ya, bisa dicampur dengan teh manis gitu ya, dijadikan teh manis tapi dengan madu gitu ya, terus dikasih lemonnya nggak usah banyak-banyak, cuma supaya seger gitu ya, dan menambah vitamin C juga gitu. Itu kan di rumah ada sehari-hari, bukan hal yang susah gitu ya. Kasih cukup sekali sehari sebelum tidur, itu bisa membantu. Nah, terus bagaimana kalau untuk pilek, hidung tersumbat? Ada kalau pada bayi dibantu dibersihkan dengan cara ditepuk-tepuk gitu ya, karena bayi itu kan belum pinter dia buang ingus gitu kan, susah gitu ya. Jangan pakai mulut orang tuanya disedot, ntar orang tuanya ikut pilek, ikut ketularan gitu ya. Kalau mau disedot boleh dengan alat pipet khusus, itu bisa dibeli di toko alat bayi atau di apotek. Jadi pilih yang ujungnya itu lunak, jangan yang keras, nanti bisa melukai hidung bayi gitu ya. Nah, sebelum disedot dengan pipet itu ya, jangan disedot pakai mulut ya. Itu bisa juga dibantu dengan melunakkan ingus yang mengental gitu ya, upilnya anak. Jadi dibantu dikeringkan dulu dengan sapu tangan yang dibasahi dengan air minum, air yang sudah dimasak. Jangan pakai air mentah, dibersihin dulu. Atau bisa juga diuapin dengan uapnya aja ya, jangan air panasnya dikena, nanti luka bakar gitu ya. Nah, atau kalau untuk anak-anak yang agak besar, bisa dilakukan pembersihan itu dengan air garam. Jadi air garam bisa kita beli di apotek, bilang aja NaCl gitu ya, NaCl atau larutan isotonik. Nah, itu larutannya sesuai dengan cairan tubuh kita. Atau kalau mau bikin sendiri di rumah juga bisa, gampang caranya. Jadi pertama kita kita bersihkan dulu wadah yang kita mau pakai untuk simpen. Direbus wadahnya, misalnya kita mau simpen di dalam toples gitu ya, toplesnya direbus dulu. Habis direbus, dikeringin, jangan dilap, nanti lapnya yang kotor gitu ya. Jadi biar kering sendiri. Nah, terus kita didihkan sekitar 2 gelas air ya, sekitar 2 gelas itu sekitar 500 cc ya, 500 kurang dikit lah. Dididihkan sampai mendidih 5 menit. Nah, terus didiemin, ditutup tapi didiemin sampai suhunya turun.
Nah, udah gitu dimasukkan ke wadah yang bersih yang tadi udah direbus. Terus dikasih 2 sendok teh garam. Pilih garamnya yang tidak beriodium. Jadi garam yang murni garam gitu. Kalau mau ditambahin dengan baking soda juga boleh ya, tapi nggak ditambahin baking soda juga nggak apa-apa. Yang penting air sama garam dicampur, terus wadahnya harus ditutup, disimpan di kulkas. Ini dipakai untuk seharian. Kalau nggak habis dalam waktu 24 jam dibuang. Kenapa? Takutnya terkontaminasi oleh kuman. Jadi yang ceritanya kita mau pakai air untuk membersihkan malah isinya kuman, malah masuk gitu ya. Nah, cara membersihkan itu tadi bisa pakai sapu tangan yang bersih, atau air garam itu dipakai untuk menguapkan gitu. Itu dia akan membantu menghancurkan kerak-kerak lendir ingus yang mengental, yang mengeras gitu ya. Itu adalah sharing dari saya hari ini mengenai penanganan batuk pilek pada anak dengan cara yang alami. Tentunya yang lebih penting lagi adalah pencegahan. Biar gimana pun mencegah adalah lebih baik dari mengobatin. Pencegahannya gimana? Dengan menerapkan etika batuk pilek yang baik. Jadi kalau kita, orang-orang di sekitar anak-anak itu sakit, batuk, pilek, pakai masker. Jadi yang perlu pakai masker itu orang yang sakit, bukan orang yang sehat sebenarnya. Pakai masker supaya si baby, si anak ini nggak ketularan. Dan gitu, kalau bersin ditutup, pakai sapu tangan, pakai siku. Udah begitu sapu tangannya langsung dicuci, jangan udah aci gitu ya, atau dimasukin kantong ntar dipakai lagi. Itu cuci. Kalau nggak mau kalau males banyak nyuci sapu tangan, pakai tisu. Habis tisu dipakai, dibuang. Cuci tangannya bersih dengan sabun dan air. Setiap kali mau makan, setiap kali mau pegang anak, sehabis dari toilet gitu ya. Jaga kebersihan tangan, jaga pakai masker supaya nggak menularin orang lain. Terapkan etika batuk bersih yang baik. Udah sih paling kayak gitu aja, sama berikan nutrisi yang baik untuk anak, karena sistem imun anak, kekebalan tubuh anak itu membutuhkan nutrisi untuk menyembuhkan tubuhnya. Sekian dari saya hari ini sharingnya. Kalau ada yang mau ditanyakan boleh diketik di komen, akan kita bahas pada kesempatan berikutnya. Salam sehat selalu.